Your foundation is really a pain in the neck, my child. They had a grudge against me because of the special invisibility cloak, and the feud still continues today. But in my defense, they had a 7-day warranty. What else do they want? Or they can just give it a try, buy one more. It's always good to have you here, no matter if you found a bargain or suffered a loss. I have seen those tooth fairies flying in the air with their hair dancing freely inside their gold string pockets รีเวิร์ส1999ต่อ เอาแชป4ให้จบมันค้างในหัวไงอยากเล่นให้มันจบไปอ่ะเหมือนนั่งดูซีรีส์แล้วมันไม่จบคาในหัวอยู่เนี่ยอยากเล่นให้มันจบไปสักทีมี13แชปมั้งก็จบแชป4แล้วผมไปนั่งอ่านสตอรี่ในแชป4ตอน1 ถึง 10มาแล้วนะพอเข้าใจอยู่อะ Reddit มันมีอธิบายอยู่ explain ละเอียดอะเอาไม่อ่านเลยนะไงแชปหลังก็จะเป็นเรื่องของเวอร์ตินแล้วครับเดี๋ยวมันงงจอมันดูยากจริงจอยาวมันดูยากเอานี่ออกมาแล้วมันก็ย่อไม่ได้ด้วยไอ้ YouTube เนี่ยเซ็งเลยวะเดี๋ยวขอปรับให้มันดีๆก่อนรีซอร์มันรันหรือยังวะเนี่ยอ๋อรันแล้วโอเคดูตรงนี้เอาจอยาวมันดูยากนะมันเล็กอ่ะมันกว้างก็จริงแต่มันยาวก็จริงแต่มันเล็กเนี่ยดูยากโคตรแชปไปแชป4เพราะว่าผมไปเล่นไอ้นี่มาอันเนี้ย C6 อ่ะโคตรยากเลยไอ้นี่ไม่ยากหรอกแต่มันเขาฮิวแบบกระจุยกระจายเลยไงโคตรโหดอ่ะไม่ผ่านระดับแชปไอ้นั่นนะครับสุดท้ายของเขาอันเนี้ยไม่ผ่านผมผ่านแค่4มั้งไม่ผ่านสุดท้ายมันต้องมีฮิลมีบัฟเยอะๆถึงจะสามารถเคลียร์ไอ้นี่ได้ไงแล้วก็ทีมที่ผมลงไปอ่ะมันขาดตัวละครหนึ่งเพราะว่าหลังๆถ้าเราเล่น4เราจะเอาออก2เห็นปะเราจะเอาตัวละครซ้ำมาลงในแมปนี้ไม่ได้ในการต่อสู้เนี้ยไม่ได้เราต้องจัดทีมดีๆครับและนี่มันบอสแล้วไงบอสไฟอ่ะโคตรยากเลยต้องมีบัฟเยอะๆแล้วก็ดีบัฟศัตรูอ่ะผมก็ดันเอาโบกแบมออกไปโคตรเซ็งอาจจะต้องไปเล่นใหม่ทีมนี้ไม่น่าไหวไงต้องฮิว2อาจจะต้องเอาเบบี้บูมาเราค่อยเล่นแล้วกันขอไปเล่นแชปกันจะได้เล่นในนี่สักทีอีเวนต์ไม่ได้เล่นสักทีเนี่ยอยากเล่นโคตรไม่จบแชปสักทีค้างอยู่นานแล้ว51สตอรี่ยาวๆครับ13บทเอาให้จบเลยเหมือนมันนั่งดูหนังแล้วมันค้างอ่ะดูไม่จบอ่ะ Richard tends to oppose ถึงไหนแล้วเดี๋ยวขอเมมโมรี่แป๊บอ๋อถึงว่าเขาประชุมกันเรื่องว่าจะแก้แก๊งนั้นยังไงใช่ไหม Gloria tends to support อันนี้คือวางแผนกัน
tends to ผม oppose. จะไม่อ่านทั้งหมดนะผมจะพยายามข้ามบางอันที่มันไม่ค่อยน่าสนใจข้ามทิ้งไปมันยาวครับ13 บทอ่ะ Also, neutral. อันนี้คือการโหวตบอร์ดครั้งที่แล้วที่เขาประชุมกันใน Foundation นะว่าจะทำยังไงดีเอาเวอร์ตินไปให้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะเวอร์ตินก็เป็นตัวสำคัญของแก๊งไอ้นี่ไง Foundation ไงก็เลยต้องมานั่งประชุมกัน Situation doesn't look good. Do you have any news, Mark? ว่าจะต้องทำยังไงโหวตเหมือนสภาโหวต Someone นั่น is แหละ spreading the minutes of your last meeting. I didn't get any direct evidence, but apparently every ใน voter ดิกมันอ has ธิบาย read เอ็ก the เพมาเรีย anonymous บร้อยครับ minutes. แบบเจาะลึกอ่ะ The topic about Vertin. It has Reddit become a great โคตรสนุก disadvantage to us. เหมือนอ่านหนังสือเล่มหนึ่งเลย Double envelopment. A 4-4-point double low approach. ดีครับดีครับ No wonder that the draft goes through อยาก so เล่นอี easy. เวนต์มากเลยไม่ได้เล่นสักทีสตอรี่หลักไว้จบเนี่ย To reject the They want draft to during jump the by the committee sound board. meeting does not actually address the real problem. The House of Intergrades can still resubmit the draft during the next แล้วมันค้างอยู่ใน legislative หัวด้วย session. เหมือนนั่งดูหนังแล้วเราแบบดูไม่จบอ่ะ So she is planning for the long term. To Well, bring I it down in don't the voting stage and make it a plan that is totally abandoned. นั่นแหละคือการวางแผนแหละ I'm afraid ผมไปอ่าน the ดี draft เทล that ใน has Reddit failed มา to แล้ว win votes can hardly win the trust of the House's reviewers สภา again. มันพยายามจะโหวต And ไง of ว่ามันจะ course, ทำ it ยังไง won't กับ be แก๊งของ submitted to the committee. The Third ดีก็เลยมานั่งประชุมกันวางแผนกัน Did anyone make any actual move yet? Not yet. The minutes only change their preferences, but the number of those This draft is not about Vertin. To reach that, we need to meet the expectations of those groups who have a need for flexible management, and also appease conservatives. Okay. Actually, we do have an แต่เหมือน opportunity มาดาม to ซี change จะ the เป็น game now. ฝั่งเรานะ พยายามจะวางแผนไม่ให้เหมือนกับว่า ไม่ให้เวอร์ตินเจ็บมากไปกว่านี้เท่านั้นเอง Opportunity. กับอีกฝั่งหนึ่งเจ็บ พยายามวางแผนในไอแผนที่ดีที่สุดอะมันประชุมบ่อยกัน I hereby challenge Delegate Mark Haltwit. This draft of his will bring unpredictable risks to the Foundation, yet Mark himself seems completely คนในกลุ่ม unaware ของ of it. สภามันก็ประมาณว่าบางคนมันก็เห็นด้วยมัน I ก็ไม่เห็น believe ด้วย it กับ is ไอ้นี่ไง necessary to คอนเท make นติน such risks. อ่านแล้วดีโคตรสนุกอะแม่งเหมือนอ่านหนังสือเล่มนึง See, เลย I knew they What were they- going to escalate Burton's issue. You want to accept นี่ this เขาพูดถึงเวอร์ challenge? ตินนะ All the internal media are reporting. If I step back, they will definitely humiliate me and take advantage. Mark, that's a menacing ผม move. จะข้ามบางประโยคนะ จะไม่อ่านทั้งหมด มันยาวครับโคตรยาว Independent It is coming for us. อ๋อ นี่คือไอดีที่เขาโหวตไปใช่ไหมว่าโหวตทางไหนบ้าง มีทั้งสี่อัน No นั้น matter fight, I would suggest taking the long. But defense without attack will never bring See, us Walker. victory, Madam Z. มีไปโจมตีแก๊งของ I've The always third have- wanted an opportunity to defend the ส่ง draft เวอร์ติน in ให้ public. แล้วก็อีก2 อันผมไม่รู้อะ Concerning the questions they implied about Vertin, I've collected more than Oh, enough ik- cases ano to kasi refute poi, Vertin misleadingให้เป็น questions อิสระ twist ano, people's opinion. แต่เขาก็ช่วยอะไร You เวอร์ติน have ไม่ได้นะ accepted it. เวอร์ตินไอ้นั่นอยู่ครับ ฝันอยู่ตอนนี้ Was it in front of the media? I was there when Pedro... I don't think it's going to be a complete mistake. บทมันเหมือนหนังเลยไง แล้วมันก็หนักหัวโคตรอะถ้าอ่านแบบทั้งหมดอะนะบทเกมนี้แม่งโคตรดีไง แต่มันหนักหัวหน่อย It is a crucial debate. Do your best. เปิดไม่เปิดแล้วเฟซอะไม่เล่นละมีเฟซสำรองให้เข้ากลุ่มเพื่อนๆไว้เฉย You don't have Tại to cũng mấy come bợt along thể with lắm. me. I'm here to repel the pests in the woods. It's part of Thank you for your kindness, Miss Juvis. ๆที่อื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ต้องเล่น Facebook ก็ได้ผมอะ It is
fun to stay in Miss Burton's suitcase, แต่มันต้องเข้ากลุ่ but ม I พวกกลุ่ม really งาน feel ไง like seeing the world out there. เพราะส่วนมากคนไทยมันจะอยู่ใน Facebook กันเกือบ100%อ่ะ By the way, the pests you mentioned, ก็เลยต้อง what สมัค are ร they? ต้องเอาเฟซสำรองไปเข้ากลุ่มไว้เฉยๆแต่คงไม่เปิดเพจอ่ะถ้าเล่นก็เล่นทวิตเตอร์เขาไม่ได้เล่นทวิตเตอร์เนี่ยเขาเล่น X ใช่ไหม Giant worm called the tattleworm. ไม่ชินกับคำว่า They X live in เลย caves, about 2 to 5 feet long, and their heads are like cats. เฮ้ Be very careful if you see one. Both its skin and breath are toxic. แก๊งนี้เขาก็เหมือนกับว่าไอ้นี่อยู่ครับงงในป่าที่เขาอยู่กันอยู่นะป่าที่เดอะเติร์ดสร้างขึ้นมาเนี่ย I have never heard of such a terrible worm. อยากเปิดหาเขามากเลยเนี่ย Hopefully we will not encounter any. So, what are we disinfesting this time? น่ารักเดียว Oak processionary moths. Perhaps a few gray squirrel cubs. อ๋อเหมือนว่ามีไอ้นั่นครับขึ้นครับมอสขึ้นฮะพวกกระรอกมันโตกันแล้วเหรอ It's not enough to only rely on potions and arcanum to keep the woods in peace. Oak trees reside here, and everything will change with it. ตอนนี้ฝั่งเรายึดไอ้นั่นไปแล้วไงวิงฝั่งหนึ่งไปแล้วถ้าจากสตอรี่เก่าที่ผมเล่น Animals ไป that live in symbiosis, fungi that depend on each other. ดูวิกแกยึด All of ไปแล้ว them will embrace ก็เป็นแม่มด diversity ไง by the day. สามารถเสกรากไม้เป็นป่าได้ทนองนี้ก็เลยยึดวิงเป็นของเขาเพราะว่าเขาต้องการจะไอ้นี่ครับเหมือนกับว่ายึดตรงเนี้ยเพื่อจะเอาเวอร์ตินคืนมาทำนองนี้ไง A group of Ako tong grey kam niya, eh. locusts flying over there. ฮะ A swarm of oak processionary moths. They are preying on something. Miss Druvis, let's help out right away. ช่วยพวกกระรอกเพลงโคตรดี Dental checkup. Whose heart is beating? I hear something. Relax. Oh? Radio waves are everywhere. Please, don't listen. Everywhere. Hand failed. What? Hand failed. I can't make the call? 2 เว็บเลยเหรอ่ะ Whose heart is beating so loud? Plan A. No worries. A might pass. ผมพยายามจะเล่นตูดแฟรี่ให้ชิน Breathe. ยังไม่ชินกับตัวละคร Hey, I'm the support staff. Plan B. Relax. Shh. I hear something. Thank you for your cooperation. Agents have guns. It's called ต้องเล่นให้ชิน condescending. เอาแอปเปิลถูกแมลงบุกโคตรเศร้าเลยเพลงโคตรดี Whose heart is beating so loud? We need some peaceful moments. Plan A. Radio waves are everywhere. Everywhere. Retreat! What? I can't make the call? Relax. เราก็ฮิวได้นาย Plan B. We should listen to what people say. I smell the scent of mint oil. Secrets always hide in careless words. Listen carefully. ผมว่าได้ซื้อสกินของเขาแน่เลย What? I can't make the call? แต่เดี๋ยวมันจะมีสกินของ The show's on, hounds. ของเวฟ2อ่ะ Whose heart is... Shh. I
I hear something. ตัวละครไหนผมไม่รู้เหมือนกัน Even for a great king. แต่โคตรสวย They are much naughtier than the Foundation's kids. ขยาวลบประคำพี่แกแล้ว This apple is deeply grateful for what you've done. Huh? I almost thought I was caught in a nightmare. This apple has never seen... Ugh. This apple is going to have PTSD from insects. เอ้าติด PTSD เฉย They are very sensitive to the scent of sap. เขาเรียกว่า With all โร due คแบบ respect, สง even คราม among all the plants, PTSD Mr. Apple. So it was the scent that attracted them. No wonder Mr. Apple's invisibility โรค didn't หลังสง work. ครามแค่นั้นน่ะแค่ติดแค่นั้นน่ะ Thank Apple goodness we're here. Mr. Apple, did you find out anything? Yes, Miss Druvis. Apple I brought something insignificant. ทวิตก็ชื่อนี้ไหมใช่ชื่อนี้แหละครับเปลี่ยนชื่อเป็นใหม่หมด As we planned earlier, I disguised myself and reached the office building next to us. There is a device to detect arcane power at the entrance. However, this apple pried out what we needed from the guards. What is it? Did Ms. Burton win on that voting list? อ๋อเวอร์ตินชนะโหวตเหรอ Sadly, not yet. ยังเอาแอปเปิลเป็นสายสืบนี่หว่า It's not time for a formal vote. Everyone is ยังเหลือโหวตอี cautious กหน่อย and นึง remains neutral. โอเค Apart from that, there are some rumors วัน in นี้ the พลังผมเต็ม Foundation. ไหมครับว่าวัน They ก่อน are not very ที่ไล favorable ท์ to แชป Vertin. 4ไปจะหลับ แต่ก็เล่นจนไอ้นี่เนาะ10 แชปแม่งโคตรสนุก It sounds as though the situation that Madame Z handles is more complicated and volatile than I thought. แปลได้เยอะอยู่ However, the votes have not been lopsided under such bad circumstances. Perhaps that means the arcanists who share our aspirations are not in the minority. That said, I'm afraid we are starting a protracted war, Miss Druvis. Yes, I know. เขาเป็นเหมือน I've ตัว taken ค้ำอยู่ inventory of ครั the บ supplies. ตัวค้ำข้างนอก We กับ can ข้างใน still, อยู่ although they have cut off the water and Yeah, third. electricity supplies in the building, we can still live on the resources in the suitcase for a while. โอเค There are ยัง fewer มีไฟฟ้า guards กับ destroying ซัพ the พลายอยู่ woods, probably because the abattis works. What worries this apple is that if the procedure to finalize the draft takes more than 4 weeks and a half, we would... อยู่ได้ประมาณ 4 อาทิตย์กว่า We would then survive by gradually shrinking our ซัพพลายของเขาอะ territory นะ until Madame Z's draft is officially approved. จนกว่าหยุดได้จนกว่านั่นแหละจนกว่ามาดามซีจะโหวตกันเสร็จ We have chosen the Sapphire thorny wasn't it? trail, and so we are destined to burn our boats and never look back. นั่นแหละมันมี3ไอ้นั่นครับ She is worth 4 ส fighting เต็ป for. มั้งก็คือสู้กับแก๊งนี้แก๊งตัวเอกเนี่ย For this point, Captain and this apple have absolutely no disagreement. เดี๋ยวอีก3 เวทเราน่าจะรู้อยู่ Then this apple will keep scouting around for updates. What are you looking at, Miss Sotheby? เรียกมิสนาบีเนี่ย Over there. It feels like someone is staring at us. มีคนมองเราอยู่ทางนั้นน่ะฮะไม่มีอะไรเป็นแค่เหมือนกับว่าเงาเฉยๆอยู่ในเงามืด Let's go back to the deep woods. กลับเข้าป่าเลยกันดีกว่าผมขอไปดูสกินแป๊บเอ็งจิลิน่าเกมนี้มันไอ้นี่เยอะไงอีสเตอร์เอ็กเยอะอะที่แบบอิงกับความจริงอะเราต้องไปอ่านวิกิด้วยนะบางอย่างมันก็เป็นความจริงไงส่วนมากมันจะเอาแบบอินโฟมาจากเรื่องจริงอะเกมเนี้ยดีเทลแม่งเยอะ
ค่อยไป Reddit แล้วกัน Sighting of the Nameless Angle เดี๋ยวไปดูสกิทกันเนี่ยตอนนี้มันมี2สกินครับตามพอร์ตหนังของไอ้นี่นะหนังสยองขวัญสมัยก่อนแต่มันยังไม่มีอีก2สกินมาผมรอ2สกินหลังไงผมไม่มีเชโนบีเนี่ยมันจะเป็นชื่อของหนังนะหนังสยองขวัญทำนองนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรแต่อันหลังมันจะมีแต่ชายนี่มาชายนิ่งอะแต่เป็นตัวละครไหนไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกันไปดูในนั่นมา Reddit มันจะมาจากพอร์ตหนังจริงๆอะมูฟวี่จริงๆอะมันจะมีที่ผมน่าจะซื้อเขานะก็น่าจะไอ้นี่แหละบล็อกเบลมเนี่ยเขาเอามาจากหนังจริงๆไงแล้วก็มาทำอาร์ตในเกมแล้วนอนเนี่ยดูแต่ Dark Red Kids in early childhood are hyperactive แม่บนอีกแล้ว They are energetic and have mood swings. The demand for ไม่พูดเดี๋ยวพี่ก็เข้าไปอยู่ในกระจก bottomless pit. ไม่ฟังเขาพูดจบ I always prepare songs for them. ต้องรอเขาพูดจบก่อนนะแล้วค่อยไปทำอย่างอื่นเดี๋ยวเข้าไปดูในกระจกงอนรอเว็บหลังก่อนแล้วกันรอเจสสิกามาก่อนเจสสิกา Isn't that scarf a bit too high profile? I think, you chose a grey shirt. Wise decision. Looks like you're fully prepared. Ladies and gentlemen, allow me to introduce the first debater of the day, Pedro Paul Gonzalez Rose. Graduated from the Law School of the University of Sao Paulo, he is a member of the committee and, more importantly, the challenger of the debate. มาจากโรงเรียนกฎหมายจบมาจากโรงเรียนกฎหมายนะ The other debater of the day is the delegate of the House. The topic of the debate today, storm reformation, manpower and discipline through the Jack Aylward. สภา All right, both sides are seated. Before we start the debate officially, I suggest we give Mark, the draft writer, an opportunity to introduce the draft. Would you please, Mark? With pleasure. ยังไม่มาดิ Storm Reformation and its advocates believe in พวก such เบ a มอะผมไอ้นั่นแน่นอนสกินเขาผม In ซื้อ this แน่นอนแต่ผมรอ ever-changing 30 ก่อน environment ค่อย smitten กด by the storm, this draft will เพราะ help กลัว the ซื้อตอนนี้ไปก็ Foundation ไม่ได้ win ใช้อ the ยู่ดี trust of a considerable number of arcanists มันต้องเลเวล who have ซีซั่น different พาส backgrounds and abilities 30 in a หรือ more 40 efficient and stable way. That is exactly where I must raise an objection. แต่รอให้มัน The draft has a huge risk which Mark Hall has not realized at all. No, sir. I totally understand what you're trying to say. You have put forward several questionable arguments to prove Verton's suspicion of disloyalty. In response to that, please allow me to invoke the following cases to prove Verton's competence for leading the unregistered arcanists. Please turn to page 373 of Verton's personnel file. ค้นไฟล์ส่วนตัวของเวอร์ติงกันแล้ว Since Verton became the timekeeper, the number of unregistered arcanists she has rescued so far is 63. โหช่วยแบบผู้วิเศษไป63คนแล้วนะเวอร์ติง Unmatched by that of anyone present. มันไม่เอาเรื่องก่อนหน้านี้มาวะเนาะ Her loyalty. Let's continue. อันนี้พูดถึง I have to say, Mark, you have completely misunderstood my point of view.
I don't care what Burton has done แสดงว่าไอ้ but the feasibility ไม่ of ใช่ the คนดี draft เท่าไหร่ไม่ใช่ฝั่งเรานะ According to the existing regulations, the duties of educating and บอกว่า disciplining unregistered ไม่สนใจหรอก arcanists are taken by the School of วิเศษ Discipline. มาเท่าไหร่แล้ว While you suggested in the draft that timekeeper's personal teaching would replace the current collective training, have you ever thought about the budget that we could possibly spend on it? โหแต่เรื่องเงินใช่ไหมโอเค The foundation spends an alarming sum of money on education every year. เราส่งเงินไปเยอะ and เท่าไหร่ there's แล้ว no way we pay extra ต่อ for ปี personal อะ training. เพื่อจะฝึกคนเนี้ย What budget? I don't see why we're talking about budget all of a sudden. Did you really read the draft? I didn't mention a word about budget. ไม่ได้อ่านเรื่องไอ้นั่น Of มา course you didn't, which exactly proves you have never realized the risk I เรื่อง just รายจ่าย mentioned. มา Oh, it seems the real topic of the debate has just surfaced. I believe everyone in the hall is looking forward to where it goes. So, Mark, in terms of this point, we would like to know อัน your นี้มันคือโกะหรือมันคือหมากฝรั่งวะทำไมมันวางแปลกๆวะ The Blackstone is left there alone. That last move is also a defense in panic. If I were the player, มาดามซีเขาไม่มีในแก๊งเราเปล่าวะเดี๋ยวผมไปดูในนั่นก็น่าจะเห็นบ้าซิมโบลิกบ้านั่นเนาะดูดิไอ้นั่นเขาเรียกว่าอะไรวะมันเท่ากันหมดเลยอะฮะ what is it? Senato asked me to give it to you personally. สเนโต้อยากคุยด้วยเป็นการส่วนตัว Dear Madam Z, with this letter, I send you my best regards. I have been instructed to manage affairs on behalf of Timekeeper during her treatment. Please let me know if there are any missions to alleviate the situation. I will do my best to meet your expectations. Sincerely, อยากให้ส่งข้อมูลของเวอร์ตินไปให้ Good เขาหน่อย news. อยากรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเวอร์ตินเลยการทรีทเมนต์ของเขาอะอยากกดแบบให้ไวอ๋อบวกแก Finally, some interesting words. Shh. I hear something. Whose heart is... I hear something. Don't be so furious. Radio waves are everywhere. ไอพวกกาดมันก็บุกมาเรื่อยๆเลยเนาะ Retreat! What? I can't make the call? Plan B. Whose heart is beating so loud? Plan A. Agents have gone. It's called common sense. 3, 2, 1, down. Nowhere. Shh. I hear something. Agents have gone. It's called common sense. Whew, that went smooth. exactly Exactly. เนี่ยไอพวกกาดพยายามบุกกันมาเข้ามาเรื่อยๆเลยนะแล้วก็บุกกันไม่ได้ไงอ๋อส่องข้อมูลของเบอร์ตินมาใช่ไหมหรือเปล่าวะไม่ใช่การใช้งานเครื่องเดี๋ยวผมพาไปดูว่ามาดามซีแกมีหรือเปล่าVoyager เจสสิก้ามาแพ็กหน้าขาด2 คนThe Third
The Knight เจนาบีเลกูลัสไอ้นี่สาวจีนผมจำชื่อเขาไม่ได้ไอ้นี่หมอนี่อ่ะอันนี้ใครผมไม่รู้อ่ะอ๋อพลาดหนูหมาไปบอลลูนปาร์ตี้แล้วก็ไออะไรวะจำชื่อไม่ได้ถ้ามันเป็นเงาเดียวกันนะฮะไอเนี่ยกับไอเนี่ยมันเงาเดียวกันนะเนี่ยอันนี้ไม่รู้ครับโอเคมันก็ตัวตามแพ็กกันนะนี่สาวญี่ปุ่นผมจำชื่อไม่ได้ถ้าผมจะเปิดหาตัวละครก็คือเปิดตู้โบยาเจอร์ก็จะได้มีโอกาสโบยาเจอร์ไงแล้วก็บอลลูนปาร์ตี้กับไอไม่ใช่นี่ X นี่หว่าอันนั้นน่าจะมาแพ็ก2ไอตัวนั้นนะผมจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวนะคิงนี่ขาดไอ้นั่นแหละครับไอไนท์แหละไอดาบไนท์อะควีนนี่จะเยอะหน่อยปะควีน 33.3% ขาดหลายตัวละครหน่อย Kids in early childhood are hyperactive at night. หมากล้อมผมไม่รู้มันโก๊กหรือมันหมากล้อมมันไอ้นั่นไงหมากฝรั่งมันจะเล่นคนยันละอย่างกันนะเดี๋ยวย่ามากดมันจะคนละแบบกัน I am taking combat drills with the artificial somnambulism training system. กำลังคุยเรื่องเกี่ยวกับการฝึกเข้าไปในความจำอยู่นะที่นี่เขาเหมือนกับเข้าไปในนั่นได้ครับ memory ของใครบางคนได้ 6 hours หน้าเมาอีกแก I'm not the only one goofing around มองวัดก้า No, I'm not. I am not goofing around. I am waiting for orders. ไม่ได้มาเดินเล่นนะมันรับคำสั่ง Well, much luckier than me. Huh? I have so many things to be. Beat Baklushe. Have you heard it? Literally me. I should have turned down the offer when they promoted me to the Foundation headquarters. They don't have any field missions for a flying witch. มันต้องภาษานี่เนาะ Is it because of the provisions of talent protection? ไม่น่าจะเข้าอ่ะต้องภาษาของเขาเอง Only God knows. House arrest may be a better name. เอาแล้วดกไปก้าฮะตาลอยแล้วพี่อะ Look, since we're both bored to death, do you want to have a try at some difficult things? อยากลองอะไรพิเศษปะล่ะก่อนที่จะตายอ่ะ What is it? This. ลองนี่เป็นไง Have you tried the artificial somnambulism joint training? อยากเข้าการฝึกไหม Put on the helmet together and switch to multiplayer mode. โอ้โหเข้าไปแบบว่าโหมดไอ้นั่นนะครับโหมดผู้เล่นหลายคนด้วยได้ด้วย Two operators can take on a harder training mode. More insane enemies. ถ้าเข้าไปหลายคนก็จะมีเหมือนกับว่าศัตรูที่เก่งขึ้นนะ Like playing in the arcade. เหมือนเล่นเกมอ่ะเกมตู้อ่ะ Okay. Shall I turn this red knob? What is an arcade? อาร์เคดคืออะไรอ่ะนอติโหมดทำงานวะ What did you say? เช่ I can't hear you with my helmet on. ไม่ได้ยินพูดอะไรอ่ะอยู่ใส่หมวกอยู่ Ooh, nice controller. Хорошо. I mentioned the มา zone. ลาชออ่ะ It's been a long time. Why not have some fun? ฮะ The light is flashing. What did you press? กดปุ่มแดงไปแล้ว To the hardest mode. ปุ่มแดงเป็นฮาร์ดโหมดครับเราจะได้ไปแบบว่าไปบูด้วยกันน่ะ
Wait! ฮะโคตรสวยเลย Don't fail me, sub-student. อย่าพลาดนะนักเรียนพิเศษแล้วมันเล่นอะไรกันวะข้างนอกวุ่นวายกันอยู่ข้างใน Nothing unexpected. For now. เข้าโหมดฝึกกันซะงั้น Pansy, whose heart is beating so loud? A might pass. Talking out calms people down. Agents have guns. It's called common sense. Hey, I'm the support staff. I hear something. ติดพิษด้วย Plan A. Agents have guns. It's called common sense. ไม่น่าใช้ไอ้นั่นเลยการ์ดเลย Whose heart is beating so loud? I hear something. Oh? Radio waves are everywhere. เฮ้ยเด้งเลยติดพิษ We should listen to what people say. Pansy. Plan A. Secrets always hide in careless ways. Listen carefully. A might pass. 4 เวฟเลยเหรอแล้วลูกพี่มาเล่นอะไรกันในโหมดที่วะเนี่ย The show's on, hounds. Whose heart is beating so loud? Time waits for no one, even for a great feat. พอดูอันติแล้วอยากไอ้นั่นเลยอยากเปิดหาโวyagerเลยอันติโวyagerโคตรเท่เลยบีบศัตรูอ่ะเขาเป็นไอ้นี่ครับเขาเป็นเอเลี่ยนนะเอเลี่ยนที่แบบเจนสูงๆอ่ะอันติเขาโคตรเท่เลยโวyager บีบเอเลี่ยนคามือเลยโคตรโหดไอ้บีบศัตรูคามือ 3, 2, 1, down. เฮ้ยจะตายแล้วไม่ตัวฮิวไม่มี I hear something. The show's on, hounds. Pansy. Don't be so furious. Time waits for no one, even for a great feat. ไม่น่ารอดโวกเปมอะ Plan A. Pansy. Whose heart is beating so loud? An unconventional choice. Talking out calms people down. Hey, I'm the support staff. หุ้ยไม่ตาย I hear something. We should listen to what people say. The show's on, hounds. Agents have guns. It's called common sense. Secrets always hide in careless ways. Listen carefully. Time waits for no one, even for a great feat. กล่องสมบัติมันเยอะจังวะโน้ตดูดิกล่องอย่างแน่นเลย Whose heart is beating so loud? Don't be so furious. Radio waves are everywhere. 3, 2, 1, down. ปักให้ปัก Retreat! What? I can't make the call? Dental checker. Relax. Plan A. Pansy. อีกเว็บเดียวเองเนาะ Thank you for your cooperation. Plan A. Pansy. No worries. 3, 2, 1, down. อ๋อกล่องมันบัฟเรา
ได้ส่งดาวไหมวะเนี่ยผมอะ Plan A. It will all be fine. An unconventional choice. Stay low profile. I don't want to be shunted to some radical department. ได้อยู่มันต้องเคลียร์ใน15เทิร์นนะจะตัวเราตัวละครเราตายไม่เป็นไร I am exhausted. เฮ้ Almost joking. เกือบไม่รอดถอดหมวกแล้ว I haven't had so much fun for centuries. ไม่ได้สนุกอย่างนี้มาเป็นศตวรรษแล้วโอ้โหอายุเท่าไหร่วะเนี่ยระยะ How many times did we die? Sorry, I cannot do math now. My mind goes blank. Who would expect the Senator would have a brain fade? Huh? Have you heard the result of the debate? ได้ไอ้นั่นมาหรือยังผลของการดีเบตกันหรือยัง I heard that the number of people opposing the draft significantly increased after the debate. ฝั่งตรงกันข้ามอะคะแนนมากขึ้น It's not going well. Soon will be the voting session. The opposition has taken the lead. I hope Miss Druvis can hold out. You visited them? I submitted a request to enter that building. ต้องซับมิททำไมวะเซเนโตอะดูวิทไม่ให้เข้าไปอ่ะ The system arranged guards to accompany me to ensure my safety. The moment they entered the building, they started sawing the trees, saying that they need to carve out the path. Since then, I have not been there. 4.5 weeks. After that, they can't hold on for any longer. 4 อาทิตย์ครึ่งอ่ะเขาจะอยู่นานกว่านี้ไม่ได้หรอกไม่มีซัพพลาย Really? In that case, the vote result has to come out before that. แต่โหวตจะมาก่อนนะ Hi, may the peace be with us. ใครวะเนี่ย Hello, may the peace be with us. Do you mind giving us some privacy? ชอบท่าทางเขาเวลาผมกดติ๊กแล้วเขาเปลี่ยนท่าทางไว Do whatever you like. Here is Madam Z's message. Please visit her in the office on Friday. อ๋อเลขาของมาดามซีอะ Ah, okay. Copy that. Thank you for the message. With pleasure. Wish you a good day. Are you leaving? จะไปแล้วเหรอ Yes. Do you know how the penalties for destruction of public property of the Foundation and Brawl are determined? Huh? Well, according to measures of the Foundation for Administrative Penalties, based on the severity of the circumstances, fines will be imposed and the offender's salary shall be deducted accordingly in minor cases. The penalty also depends on what is damaged. For example, production tools, household goods, buildings, equipment, and facilities. If the number of people involved in a brawl is equal to or less than 8, and there are no major... May I ask what happened? Why are you asking this all of a sudden? ถามทำไมเหรอ Nothing. As I said, bored to death. So bored that I have been paying attention to the Foundation's regulations. Even the flying manuals failed to win this much of my attention. ไปแล้ว So long, Senato. Hopefully there's good news for us next time I see you. ไม่ว่าภาษาเขาเลยเว้ยอยากให้เขาว่าภาษาเขา We are falling behind even further. A vote or two won't help us turn this around. โหวต2 คนไม่ช่วยอะไรเลยตามไม่ทัน I know. The move to D9 was indeed useless.
The arcanists that were on our side have defected. I misjudged the situation in the debate. I was going to seize the opportunity and the initiative. To seize the initiative may bring us the chance. Oh, มันเป็นโกะเนี่ยโกะไม่ใช่โกะ That is to say, don't pull back, don't jump, even when they're attacking. But to focus on the bigger picture, to win strong positions. เราต้องอยู่ที่แบบที่เหนือกว่าอะไรอย่างงี้ The black took care. เนี่ยโกะเห็นปะ The white Hane. And the black counter Hane here. ถ้าหมากลองฝรั่งมันจะเล่นคนอีกแบบ West End. กฎมันจะคนละอย่างกันนะ The black Osai. Through these moves, I see. The move to D11 can save us more than 10 Mukov stones. We can still win within 10 moves. Mark. Yes? Are there any other things we can do? We need an influencer. A leader who can win us more than 10 votes. อ๋อต้องหาคนที่เป็นไอ้นั่นมาคนที่มีชื่อเสียงนะมาช่วยกันโหวต Give me the file of the uncommitted leaders. จะได้น Okay. Boss, no. Too young to be convincing. Noni, head of the Hi, Natural Fulena. Resource Committee. There are only 3 of them in the group. Senator Bernard, leader of the Mankind Caucus. ำแต่มันไม่เอากลุ่มผู้พิเศษมา Bernard? Oh, yes. He can be your man. He is eloquent and leads a group of 11. All of the 11 are his loyal followers. Why is he uncommitted? I thought he would be the first to vote. Perhaps they believe it's a sure bet. Find out what he's been up to. But, Madam Z, are you sure you want to cooperate with him? This doesn't make any sense. We don't even serve the same group. แน่ใจอ่ะมันจะไปร่วมกับเขาอ่ะอยู่ไม่ได้อยู่คนละไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกันนะ We're all serving for the Foundation's future. I just want to know what he needs now. The office in Chicago, U.S. ออฟฟิศอยู่ชิคาโกนะ He is trying to cover that region with his Bernard believes the employees there are guilty of serious dereliction of duty. They discriminate against humans of different classes and are suspected of committing electoral fraud in collusion with the local capitals. The Supreme Court's investigators have already intervened. But they cannot go out due to the storm right now, so the case is pending investigation. Chicago office. I've read the reports on there. I see. Great. Exactly what we can help with. ตอนนี้ชิคาโกมีปัญหาอยู่ Through Senato. แต่เราเข้าไปช่วยได้ให้เซเนโตไปช่วยวันศุกร์นี้ This may lead us to a win-win situation. ถ้าเข้าไปช่วยเราก็จะได้เหมือนกับวินแน่นอน ก็คือถ้าเราไปช่วยเขามาได้เราก็จะได้คะแนนมาเพิ่มทำนองนี้เซเนโตลำบากแกเอาอีกแกจะเข้ามาฝึกอะไรกันบ่อย Some interesting words. Whose heart is this? Candy, I hear something. ขยันฝึกกัน Don't นะ be พวก so นี้ serious. Radio waves are everywhere. An unconventional choice. Everywhere. Stop. Whose heart is beating so loud? Relax. เขาน่าจะเหมือนกับว่ามีสกิลแบบเซเนโตเนาะรูทแฟรี่อะ Thank you for your cooperation. ออก2แล้วสตันอย่างเงี้ยจะเจ๋งมากเลยนะอันนี้ติดคอนฟิวเฉย failed. แต่คอนฟิวมันก็ไม่เห็นทำอะไรได้นะ No worries. I hear something. Relax. Whose heart is
so loud. Thank you for your cooperation. Radio waves are everywhere. เอาตายซะก่อนดูว่ามันทำไม่ได้ Planting. Shh. I hear something. A mic post. Your first-hand experience is our best advertisement. Like it. From the ass. Best wishes for the upcoming victory. It will be the final vote soon. It's a stunning เฮ้ย victory จะเข้าโหว for ตสุดท้ายแล้วเว้ย us. Cheers. Cheers. May the You're in a good mood. Z. You must be in the wrong room. เข้าผิดห้องแล้วอ๋อนี่อีกฝ่ายหนึ่ง You can't find those friends who tell Balderdash here. What brings you here, our honorable committee member? May I have a word with you, Bernard? ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม Let me check my watch again. It's 3 in the afternoon. I don't think I've drunk that much. Could you repeat that again? You want me to canvass for you? อยากให้ช่วยโหวตฝั่งคุณใช่ไหม To be more precise, to form a partnership. My. What a creative idea. ดูปากดิแบบ What can you offer? ก็เสนออะไรอ่ะ Not supporting such a stupid draft next time? Or recruiting new arcanists for our caucus? What about a witness for the case of Chicago office? อยากไปช่วยในวิสเนสภาษาไทยอะไรวะที่ชิคาโกเปล่าออฟฟิศอะชิคาโกออฟฟิศอะผู้ประสบภัยอะ Who is it? Give me the name. I will, if you collaborate with me. บอกแน่นอนแต่ขอให้ช่วยหน่อยให้ต้องช่วยกับเราหน่อย Or นะ talk to me with a better attitude. Our philosophies have always been different, and that led to prejudice. But being mysterious won't show us sincerity for each other, right? A staff of mine is willing to testify as a witness. Her report can prove your point. Strong enough to prove their negligence? It depends on the special prosecutor. But the evidence is strong enough to prove that you're innocent from setting up others out of your personal interest. Looks like you've got your own little bird. โอ้โหเรียกมาดามซีลิตเติ้ลเบิร์ดว่ะ The management there sucks. They don't serve humans or arcanists. They're just puppets manipulated by money. I want to bring order back to that place. มันห่วงแต่อินคัมเนาะ And I've collected quite a lot of evidence against them. Yet the most ridiculous thing happened. มันไม่อยากจะไปเสี่ยงที่นู่นไงเพราะว่ามัน submitted the investigation application to the มันไม่คืน Supreme. ทุน The มันนะ evidence was gone. My men found their charred pieces in the garbage room. Someone threw them into the shredding incinerator. It was like I could do nothing but surrender. You have a wolf by your ears. But you're asking for too much. 11 votes. We're on the opposite side. มันฝั่งตรงข้ามกับ I เรา can never persuade all of them to vote for you. จะไม่เอามาโหวตฝั่งเราแน่นอน Besides, the court session of the Chicago case starts later than the final vote. แต่ในชิคาโกมันจะมีโหวตสุดท้ายให้เราได้ Don't tell me you want the service before you pay for it. Don't worry. You can vote after testifying. How are you gonna do that? I will do what I can in my power. The vote ให้ดู won't แล้วกัน start ประ so มาณนี้ soon. โหวตยังไม่เริ่มหรอกตอนนี้
I can try for 9 votes, or 10, for the appreciation of your political resourcefulness. Good luck making a better Chicago office, Bernard. เนี่ยวิธีว่าโชคดีนะที่ชิคาโกอ่ะทิ้งยิงอย่าเพิ่งสู้นะนายอยากสตอรี่It's Petra. Come in. อ๋อเพรด้าชื่อไอ้นั่นเขาอ่ะ I'm here to report the situation so far. Some neutral parties have tilted in favor of the draft. How many? Not a lot of them, but enough to make the votes even. They have always pursued revolution in the Foundation. Looks like Mark has finally persuaded them. I heard Ms. Z has been working hard on canvassing too. มันก็มีการเปลี่ยนแปลงการโหวตกันอยู่ But the number of the conservatives remains the same. I believe we will still prevail in the final vote days later. What about the other groups? Still functioning as usual. Nothing special. By the way, Bernard and his men paid a visit to SPDM. I didn't get to talk to them. Thank you for the report. สายรีพอร์ต She's never been so persistent. Do you know why she's been so different this time, Pedro? รู้สึกว่าเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่าอ๋อเพด้าไม่ใช่ชื่อเขานี่หว่า I didn't realize you had time to invite me to play table tennis. ไม่คิดเลยว่าจะมาชวนมาเล่นเทเบิลอ่ะไอ้เทนนิสน่ะ Or are you actually here to lobby, Madam Z? I'll say both, Katz. Back then when I was a student, I'd often invite my classmates to play ping pong. มันต้องไปดูตั้งแต่ไอ้นี่ครับ chapter 2 อ่ะเราจะรู้แต่ละคน A cold shower after getting soaked in sweat is a piece of memory I can't สตอรี่มัน forget. โกตามกันมาchapter 3 ดิ chapter 2 You remind me of the old days in the table tennis varsity. You're the only one I can practice with here. Serve it, Madam Z. Let's compete. จัดไปเล่นเทนนิสกันเอ้าเทนนิสอะไรวะสู้ Nothing unexpected. For now. ตัวอะไรวะน่าGuardian Spirit. Who's harsh? Plant something. Oh? Agents have guns. It's called common sense. Oh, ต้องคอยช่วยทีมเราอะ No worries. Relax. ดีปั๊บไป No worries. Please, don't resist. Breathe. Please, don't resist. Relax. No worries. Relax. ดีนะเอาตัว Thank ฮิว you มา for your cooperation. Please, don't resist. Breathe. Stop. แล้วดูการ์ด Whose heart is beating so loud? No worries. Relax. Talking out calms people down. Please, don't resist. I smell the scent of mint oil.
เดี๋ยวนะผมอยากรู้ว่าคอนฟิวมันทำอะไรได้อะคิดที่ข้อลดลง 25% 1 เทิร์นนะโคตรน้อย I hear something. การ์ดไม่มีแล้ว Whose heart is beating so loud? No one. Talking out calms people down. Radio waves are everywhere. I smell the scent of mint. Relax. Shh. I hear something. I smell the scent of mint oil. Don't be so furious. Stop. They are much naughtier than the Foundation's kids. Backhand chop. Great. Great. Again. Ready to go. Hey. Nice shot. We're planning to revise some articles in the draft. Which articles? The articles about strengthening the control of registered arcanists. You're right. We do need to improve the credibility of the Foundation in the outside world. คนนี้เขาอยู่ฝั่งเรา Tell me more. The Timekeeper's power to discipline should be transferred back to the School of Discipline and the Foundation. The Foundation will conduct a unified risk assessment on arcanists to ensure this team is always under control. But in fact, it still belongs to the Timekeeper, right? That is our minimum requirement. ตอนนี้ Timekeeper หรือเวอร์ตินน่ะสำคัญสุดนะเฮ้ยมีกราฟิกด้วย I didn't expect you to compromise. It's not a compromise. It's a reasonable amendment to the draft. Transferring the power of education and discipline to the Foundation will help lower the budget and reduce the pressure on Burton. And you would even lobby an opponent, me, for this amendment. A reasonable appeal shouldn't be rejected just because it is raised by a different faction. The Foundation needs solidarity, not contradiction. If the draft is meant to pass, I will do whatever I can to make it meet most expectations. Just like this ping pong. Friendship first, competition second. Legislation shall serve the people. You have my vote, Madam Z. ได้โหวตไป A vote is not the only thing I need, Cats. ต้องการความไว้ใจด้วยใช่ไหมเอาคอนติเนียชอบขึ้นมาขัดใจวัยรุ่นไม่แล้วเหรอเสียงนี้หนังตีเวนตีเบิร์ก Whose heart is beating so? I hear something. Talking out calms people down. กดอะไรนะกดแก Whose heart is beating so loud? Plan A. อันนั้นคือไม้กายสิทธิ์มันนะ Relax. Radio waves are everywhere. ตาย A light wave. Plan B. Plan A. ไม่ต้องปั๊บละ Here's something. ตีได้จะตาย 3, 2, 1, down. Radio waves are everywhere. Everywhere. Stay low profile. I don't want to be shunted to some radical department.
pong. มาให้แค่ Ping pong. Ping pong, ping pong, ping. หัวเอ็กเตอร์ของไอ้นั่นนะสตีเวนตีเบิร์กอะโคตรเหมือน Pong. Yep, agreed. น่ารำคาญ It's too noisy. You were looking at the little ไม่ ball ใช่น่ารำคาญ made of เสียงดังเกินไป plastic. It hops from left to right, making an annoying sound. เสียงไปซ้ายไปขวาไปซ้ายไปขวามันน่ารำคาญมากเลย But all we can do to it is look at it. Just like all you can do to me is tolerate my existence. Ha! Look at your frowning face. Your face wrinkles from the eyebrows to the nose tip. But people can barely see those light furrows. We know what that means. You have a poker face, and it's never your fault. ยังไม่ได้ทำ poker face นาย But for now, your face is not the thing that matters. Well, maybe for someone it is, but still, it's not. You know what really matters? The game. Yes, it's the game. Of course the game matters. เกมสำคัญกว่า Everyone loves the game. คนเลิฟเก They มอะรัก gather เก at ม the อะ stadium yelling or roaring vehemently. They choose เสียง one คำราม team ใน to become its fan สเต and เดียม spend good money on a team uniform or an autographed ball. เงินยูนิฟอร์มมันดูดีไปหมด Yet it's just a ball. You see where I'm coming from? Just a ball. Its outline, a circle, could be found in any geometry textbook and anywhere in when the first hominid picked up a coconut and threw it to the sky ไปแล้ว and caught หลุด it ทะเลแล้ว and threw it and caught it and threw it again. When she felt joy and yet the future where a simple ball has become so complicated and enchanting. Now we call it the Yes, sure. Complicated อยากเห็น and หน้าคนเสียงคน enchanting. นี้ว่ะ Use your silly and smart head to think about this ball game carefully. The complex scoring rules, the harsh requirements for reactive agility, the countless possible foul points. Your fingers, มันพูดถึงกับไอ้เนี่ยแหละครับ wrists, ปิง and ปองเก arms, ม a correct way of using them ว่ามัน will คิดยังไง lead เกี่ยวกับ to ปิงปองเกม victory. ทำนองเนี้ย What matters more is, มันไม่ได้เกี่ยวกับสตอรี่ like เรานะ every ball game, it's not an easy job as it sounds. โอเคข้ามไป Use your power in a proper way. Ping pong. The sound will last forever. คุยกับไอ้นั่นน่ะปิงปองเกมทำนองนี้ไงว่ามันคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับปิงปองเกมนี้บ้างอะไรอย่างงี้ก็พูดไปเรื่อยหลุดทะเลไปเรื่อยไม่ได้เกี่ยวกับสตอรี่เราเลยเราต้องจับสตอรี่ที่เราอยากรู้ในเกมเนี้ยสตอรี่แม่งเยอะหนักหัวโคตร Constantine. คอนเซนซินนั่งข้างๆกันอ่านหนังสือ Has the voting started? โหวตเริ่มยังอ่ะ You see, here is the number of votes I have estimated. The pro-drafts will lose by 5 votes to their opponent. เสีย5คะแนนเสียงฝั่งนู้น Don't forget our bet. The one who อย่าลื loses มที่เรา will ไอ้นั่น pay พ for นั the นกัน new ไว้นะ stamps. The final vote is not today, I'm afraid. อันโหวตยังไม่ใช่วันเนี้ย Z's speech is still ongoing. มาดามซีกำลังไอ้นั่นอยู่หาโหวตใหม่อยู่ She's just started the part on Article 3, Section 5, but the speech has already lasted 7 hours. Even some delegates have left. A filibuster? Yes, and Katz's speech will be right after that. So, I guess the final vote won't start until tomorrow. ไฟนอลโหวตยังไม่เริ่มน่าจะพรุ่งนี้จนกว่าจะพรุ่งนี้ That won't make a difference. Delaying the vote won't change the result. We don't know yet. I didn't expect that she would be trying so hard. But for me, this is not necessarily bad news. The filibuster will only have 2 outcomes.
It is either one of the parties wins over 2/3 of support and gains victory, or both parties get stuck in a เขามีเสียง tug of เขามี war. คะแนนที่มันแข็งอยู่นะ If this tug of war ที่ doesn't ไม่ยอม end ให้ with มา a ดามซี clear outcome, the Storm สองคะ Reformation แนน will end up ให้สอง completely ฝั่ง dead. สอง And สองที forbid ม are the stakes getting too high? Madam Vice President, Mr. President came back from the PAX house. เอาว่ะประธานมาแล้วว่ะ I will go see him now. He's waiting for you in the office. อยากเห็นหน้าประธานโอ้โหมืดมาเลย Mr. President ลูกพี่ผมเซ็งเลยไม่เห็นหน้าประธานครับประธานใหญ่ Good day to you, sir. May the peace be with us. ทำไมหัวฟูขนาดนั้นลูกพี่ May the peace be with us. Are you feeling better these days? I can still hang in for a few years. Thank you. Are they doing all right? ทุกอย่างป Just ก as ติสุดดีไหม usual. Nothing to worry about. I'll stay in the Foundation these months. The agenda is well arranged. There is something more important that I มัน must คงเอา tell เป็น you ตัว in ที่ person. ไม่เผยจนกว่าจะไอ้นี่ไงจนกว่าจะแชปหน้า Batman, Saman, Maya. Amen. And the more. มันเป็นผู้พิเศษนี่หว่า This is their judgment. Yeah. Then I have no objection to it. Hold tight, my friend. I have to admit I was surprised. Thank you for telling me this. ไม่เห็นหน้าประธานเหรอเอามาอีกแก Look at where you are. Alina also once stood here. A human, a member of the St. Pavlov Foundation. She started from here, took 33 steps and a half, turned left, opened the door, and then turned right, went on for another 5 meters. Human-like. A standard human. Grave-looking, rational thinking, efficient acting. She was digging in the files. The only touch of bright color on her was across her neck. A blue polka dot scarf, tied in the French way. มีเหมือนกับไอ้นี่ด้วยตัวละครที่ประมาณว่าแบบว่า The scarf was there to cover up a nevus on her skin. A lonely dark spot that lacks a symmetric counterpart on the other side of the neck. Is a mark too random and out of place to exist. It was the 1931 file, or the 1935 one. She hasn't gotten there yet. On December 28th, 1932, on the wonderful day of the Holy Innocents in Mexico, 13 Arcanist high school students attacked the fake claim the Oracle had uttered to them from the inside of a gigantic Cordia Eleanoides that they had to shoulder the responsibility to protect the people. So they took their wands and knives, carried bottles of potion of concocted picric acid and nitrocellulose, and walked into the festival market like any regular happy young people. Their attack led to 17 deaths. 6 were injured, among which 4 were disarmed. One young girl among the attackers couldn't physiologically stop her hysterical laughter, even when she was under arrest. She quivered convulsively. With her hand, she kept muttering the word Bakoti, which is the common way to call any mouth can talk. In this case of mass hysteria, this was the one. Hysteria, madness, paranoia, hearing voices or seeing things. These abnormalities are the sparks flying. Paulina complained quietly. She started racing.
Fortunately, change. You can improve the on the โคตรยาวดู keep young. I shit. Look at where you are. ขอสรุปผมไปถึงไหนวะที่เขาพูดอะพอดเหมือนเชอร์รี่เลยครับคล้ายๆกันเลยแบบจุดไฟแล้วก็เผาแล้วก็ฆ่าพื้นที่ในนั้นในเรือนนั้นเลยไงหาที่ดับเพลิงเอาสรุปตายกันหรือเปล่าวะคนที่เขียนสตอรี่ขึ้นมามันเป็นงานแต่งใช่ไหมแล้วก็เป็นเหมือนกับว่ามีสาวที่จุดไฟขึ้นมาคนหนึ่งหนีตายกันหาที่ดับเพลิงกันตายก็ไม่รอดใช่ไหมพอดแม่งเชอร์รี่เลยครับมาไงวะน่ะหัวหลุดนี่แก๊งไหนวะเนี่ยเฮ้ยเซเนโต As witness? Yes. อันนี้คือไอ้นั่นแหละมาดามซีจะส่งเซเนโตไปชิคาโก I can provide the report, but I have no experience in court hearings. If I say something wrong, will it affect the special prosecutor's decision?ไม่มีเวอร์ตินไม่ทำงานไม่ได้เหรอหนูอะเซ็งเลย Soneto, testifying is not taking exams. ไม่ใช่การทดส The อบ court นะ doesn't need a skillful witness. เราไม่ได้ไปนั่นใช้สกิลสำหรับผู้ประสบภัยวิกฤต Honestly ผู้ประสบ tell ภัย them ก่อน what you saw. The Supreme Court, they value the sense of justice of the youth. Sense of justice. Sense of justice. And that's a noble quality you have. I will do my best, Madam Z. น่ารักคนใช้เซนส์ของไอ้นั่นนะความยุติธรรมซะไม่ได้เข้าไปเพื่อฝึก Call the witness. Greetings. May the peace be with us. May the peace be with us. Soneto, as informed by the subpoena, you have been called forth by the accuser, Bernard Wilson, to testify as the witness in court. Could you specify the relationship between you and the accuser? We did not know each other. I heard of him at work, but we rarely worked together. Then why did he call you? I was one of the parties involved in the 1929 storm incident. I submitted a detailed report of that. He searched the database and found the report, so he made a request for access to my supervisor, Madam Z. Then, Madam Z asked if I would be willing to provide the report and attend court as witness. แล้วมาดามซีส่งให้เขามาเหมือนกับว่ามาเป็นไอ้นี่ Could you tell me the reason why you agreed to My immediate supervisor is having a long-term treatment, and there are more time slots available on my schedule. I am happy to be able to make a difference during the time and defend the established facts. แล้วมันเล่นกับเวลาด้วยเนาะโคตรงงอ่ะเวลาแม่งเส้นเวลาโคตรเยอะ More importantly, ควงกระทาแล้ว
I personally believe that there is still much room for improvement for the Foundation's office in Chicago in the United States. What is this, Miss Soneto? กล่องดำ This is a record of all my travels from the time I received the promotion order in the research center to go to the office in Chicago in the United States, to the time I went back to the headquarters of the Foundation when the storm came. This is the field report and diary I wrote about the storm in 1929. What point do you make? I would like to prove that the Foundation's office in Chicago in the United States violated the Declaration, Fight for the Peace and Order of Mankind, and the rights of some humans and arcanists. มันก็เป็นพล็อตสตอรี่ของสตอรี่แชปหนึ่งอะไรที่ซีเนโตจดไว้ทั้งหมด You're tarnishing our reputation. อะไรวะ I request a debate duel. I won't allow her to distort the truth like this. Mrs. F, I haven't checked these files yet. ยังไม่ได้ดูไฟเลย Silence, please. เงียบๆเลย Your Honor, you can examine the files one by one while we're having the debate duel. I can't bear to see the long history of our office slandered in this way by a newcomer. I demand a duel with her. ไอ้พวกที่แบบทำงานมานานแล้วเท่านั้นจะเป็นประมาณนี้หมดแหละโอ้ยเก่ง Soneto is an investigator with rich combat experience. There is no good dueling with her. จับตีเซเนโต้หนูอะ Do you accept the debate duel? I have no objection, madam. มันท้าดีเบต Please to the stage, duelists. The debate during your duel will be faithfully recorded. 3 defeats in the debate of one side will end the duel. You have the floor now. ดีเบตกันอย่างนี้เลยเหรอตกกันใช่ไหมจัดไปดิทุกพี่ Nothing unexpected. For now. I have decades of historical materials of the office and know it better than anyone else. Well, you were in office for just... What makes you think your testimony... Whether the history is long or short, it does not affect the validity of the facts. Article 78 of the International Law of Procedure states, any individual who has knowledge of the case and has an independent will is obliged to testify as witness. Hereon, I shall prove the value of my testimony. ก็มันสามารถทำได้นะ Plan B. A mice toss. 3, 2, 1, down. Plan A. Plan B. 3, 2, 1, down. February 14th, 1929, after the storm, หลังจากสตอม half of the staff in the office were absent from work. I learned that this was permitted by the director. เข้าไปที่ห้องทำงานของไอ้นั่น director They were required to sell alcohol in speakeasies at night to make a อ๋อ profit มี for การ the ขายแอลกอ office. ฮอล์เพื่อสร้างกำไรให้กับออฟฟิศ The malpractice at daytime was therefore tacitly approved. This can be found in photo appendix number 3. Slander! It's individual behavior. The show's on. Plan A. Time waits for no one. เหมือน Even ขยาย for จักรวาล great ของแคปหนึ่งอะ Plan failed. ไม่ได้แรงหรอกหนูอะ Plan A. A mice toss. 3, 2, 1, down. Wait for 5 seconds. A mice toss. That morning, an hour and a half before my encounter with Timekeeper, a procession appeared in the square in front of the office. They were mostly humans, with a few arcanists. They were protesting against the high registration fee charged by the office for registering. In addition, there was a racial brawl in the square,
but the office did not send anyone to pacify the crowd or maintain the order. อันนี้ขยายว่า Do you have any evidence? มีหลักฐานป่ะ I wrote them in my diary. Does that count as evidence? เขียนไว้ในไดอารี่นะนั่นเรียกว่าหลักฐานป่ะ Yes. Please tell me which page it is on. Wait for 5, 3, 2, 1. เอ้าต้องออกอันตีก่อนลืม The show's on, hounds. Plan A. Time waits for no one, even for a great people.โอ๊ยเกือบตาย Plan B. Plan A. An unconventional choice. อีกทีเดียวเอง Finally, some interesting work. Take it easy. Take it easy. Memorize the script before you open your mouth, Miss Soneto. ไม่ต้องเรียกมิดหรอกนะ I hear something. Don't be so furious. Radio waves. These are all insignificant glitches. Everywhere. เสียงมันรำคาญหูมากเนาะ To be honest, you can find similar problems in any large institution in the world. As long as we manage the office in a different way or change the staff, it would be improved. อ๋อมันบอกว่าที่มันเปลี่ยนออฟฟิศเนี่ยเพราะว่ามันต้องการจะไอ้นี่เพิ่มกำลังขึ้น But you claimed that we violated the Declaration of Peace. This is pure. I am not slandering the office. ขี้เกียจฟังเสียงมันรำคาญหู Schneider. You refuse to offer a human, no, an entire family, the shelter of the Foundation. They are much naughtier than the Foundation's kids. Schneider, a friend we met in Chicago. สไนเดอร์โดนวาร์ปไปแล้วไงนั่งสาร She once chose to join the Foundation under the pressure of both the Storm and Manus ไม่มีตบ Vitae. ไอ้นั่นครับหลักประกันคนหนึ่งก็เสียดาย But instead of offering any solution or help, you just gave her a rejection letter. I found this letter in her suit pocket. แต่มีนั่นอยู่นะมีจดหมายของเขาอยู่ It had a small line written on it. Poppers fuck off. fuck off. I had completely no idea what this was about. ไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ Not to mention the fact that in this particular case, you should have reported to the headquarters or to the investigators out there instead of doing nothing but leaving an insult. I do not understand why there was such wording on it. Was it because she did not pay enough shelter fee to qualify for sheltering? เพราะเขาจ่ายไอ้นี่ภาษีไม่พอเหรอ Or was it because the wand she used was transformed by Arcanum, which made you think she was an arcanist? Does not the Declaration of Peace say, everyone strong or weak, rich or poor, of any race deserves a helping hand so that the existing peace and order shall be maintained? They were humans. If only they had made it to the headquarters sooner. Maybe. In the particular circumstance at present, it's impossible for the headquarters to... But you bring out a possibility. A possibility better than anything that happened. Thank you very much for your testimony, Miss Soneto. And also for the debate, Mr. Seth. I seem to be too emotional just now. ผมว่าเซเนโตถ้าแชปหลังๆแกจะเป็นแบบคนใหญ่คนโตแน่เลยโหวตยังอ่ะนานจังกว่าจะโหวตกัน You brought us a great debate. ดีเบตเยี่ยมมากเลยนะ Have you heard of the Supreme Court? นี่ไงปะผมว่าเขาน่าจะไปฝั่งสภาสูงได้นะเซเนโต You should come.
and you're free. เขาถามรู้จักสภาสูงไหมอยากไปดูไหมอะไรอย่างงี้เอาวะแล้วแก๊งสาวเป็นไงบ้างวะเนี่ยเดจาฟูไม่ค่อยสำคัญI was told you have something important to share. Yes. The filibuster is about. Z told me they are going to end the speech and apply for the official vote at noon. If you're going to continue with the debate, don't forget to send your men. Do you see Bernard over there? Yes, quite a lot of his men attended today. They have remained uncommitted to storm Reformation so far. I thought they wouldn't bother to attend. The opposition side doesn't need a dozen more votes to win, after all. But the advocates of the draft do. There will be a new draft given to you in 2 hours. I brought together a revision group last night with some hired experts. We have adjusted. I will need you to present it to everyone when the time comes. What for? Is the draft going to be adopted? แก๊งเขาอะ Oh, the draft is going to be adopted, isn't it? There are things that even I cannot maneuver. All I can do is bring benefits to as many people as possible. เขาอยากรู้ว่าคนในกลุ่มเขายัง I have specifically made some amendments to the clearance to educate and discipline unregistered arcanists in Section 3. Every arcanist assigned to the Timekeeper's department will be put through the Foundation's risk assessment. Ordinary arcanists only need to receive primary artificial somnambulism training. The more extraordinary ones will be sent to the School of Discipline for re-education. Delegate Mark also submitted another edition, which was quite similar to this one. ทำไมไม่ใส่ชื่อเข้าไปวะทำไมเป็นแชร์วูแมน Is that ไม่เขาไม่ใช่ตัวละครสำคัญเหรอ Well, very well. I'm pleased we have reached a consensus even before we meet. Here are more things we have revised. Given their resistance to the storm, the Timekeeper's special team will take up more work related to Manus Vindictae. The Foundation will utilize their abilities. We have also fine-tuned the details. They will be given more executive power while the Foundation retains control. Remember, we have to make everyone aware of these changes before the voting starts. We have to make sure this version of the proposal is understood. เขาแค่รีมายกลุ่มเขาว่ายังคงฐานโหวตกันอยู่หรือเปล่าเฉยๆแล้วก็พูดถึงกฎ The first revolution targeting arcanists in the past decades. Don't forget my stamps for this quarter. ไม่ให้โหวตหายไปแค่นั้นเอง Constantine. มาดามซีสแตน on the podium วะ Am I so tired that my eyes are failing me? No, it's not the time to relax. ยังไม่ใช่เวลาที่จะหยุดพักนะ Just 2 more hours. อีก2 ชั่วโมง Hang in there. It will end soon. เฮ้จะโหวตอยู่แล้วเอายังเอาพอยหมดไอ้นั่นหมดเตมิน่าหมดไม่เป็นไรมันมีไอ้นั่นพอยอยู่แก๊งนี้สักทีหายไปนานเลยแก๊งเนี้ย Roast leg of lamb Wellington steak กินถึงอาหาร Turkish kebab เธอกินคับบับกินคับบับเป็นด้วยหนูอะ I want meat อยากกินเนื้อ Are you hungry? หิวเหรอ Worry not, worry not. The leaves of the potatoes we planted have turned yellow. ยังมีมันฝรั่งอยู่นะชิดูตา Mr. said this is the harvest time. Let's dig them out and ได้เวลา make เก็บเกี่ยวแล้ว shepherd's pie.
แล้วเอามาทำพายกันกินดีกว่า Potato? Vegetable? No, I don't want them anymore. ไม่อยากกินผักแล้วอ่ะ I've been eating healthy salads for a month. กินอาหารสุขภาพมาเป็นเดือนแล้วนะเนี่ย I want meat. อยากกินเนื้อ I want rich, กินข้าว juicy, meaty, sinewy, น้ำผลไม้ savory, sizzling meat. ซอสต่างๆนะ Wait. It smells so good. ได้กินเนื้อ That's meat. Where's that smell coming from? I do smell something good as well. ได้กินดีเหมือนกันนะ I'll take a look. คนน่าสงสารเลยแก๊งเนี้ยกลายเป็นแก๊งอดอยากไปวะ Wait, Regulus! The critter's lair is over there. Critters? เจอไอ้นั่น หนูเหรอ หนูนา No worries. Critter is a type of meat. Roast it over fire and a square meal is here. แต่ละคนน่าสงสาร Oh no, what can I do? Father said some critters could cause hallucination and diarrhea if eaten. ไล่จับแมลงกินกันอยู่กระต่ายกินกันอยู่ What's going on, Miss Sotheby? Why are you here walking around alone? Where is Captain? กัปตันไปไหน Oh, good to see you here. Regulus said you smelled meat and went straight to the forest to catch critters. Waffle. It has been too long since we last had Dr. Pepper. Does Captain finally start to have a senior moment? Let's hurry over and take a look. The smell of food is unusual. It's verdant over there. อาหารกินแปลกๆนะ There may well be other dangers lurking somewhere. This is weird. Where on earth does the smell come from? กลิ่นมาจากไหน วิ่งตามกลิ่นกันอยู่ Blimey! It's a carbuncle! คาบังเคอร์เหรอ It's not edible! กินไม่ได้ That's the lair of carbuncles. They've been stirred up. เป็นบ้านของไอ้คาบังเคอร์ Whoa! A bumper harvest of critters? Come and help! Hold on, Captain. We're coming. Excuse me. I'm sorry. A bit crowded here. ใช้ไปเลย Thanks for checking. ไหนวะคาบังเคอร์ไอ้พวกนี้คือคาบังเคอร์ Who's hot? I hear something. Candy. Don't be so คาบังเคอร์ต้อง furious. ตัวเขียวๆไม่ใช่เหรอวะ Agents have guns. It's called common sense. Plan A. Whose heart is beating so loud? Plan B. เอาไปตีตัวหน้า 3, 2, 1, down. Plan failed. Relax. Shh. I hear something. No worries. Come back to me. Agents have guns. It's called common Please, sense. don't resist. Stop. โอ้เพิ่งเห็น อีก2 ตัวเลย Relax. Whose heart is beating so loud? The show's on, hounds. I smell the scent of mint oil. Radio waves are everywhere. Time waits for no everywhere. Even for a grapefruit.ยืนไหวไหมวะเนี่ย
hear something. We should listen to what people say. Oh? Secrets always hide in careless words. Listen carefully. เฮ้ยมาแล้วแมวใหญ่น่าจะยืนไหวนะ No worries. Plan B. Plan A. Breathe. An unconventional choice. Whose heart is beating so loud? We need some peaceful moments. การ์ดไม่ดีเลย Plan B. Talking out calms people down. 3, 2, 1, down. Plan A. The show's on, hounds. An unconventional choice. โอ้โหโคตรแรง Time waits for no one, even for a great feat. Your first-hand experience is our best advertisement. Are they really all inedible? I did smell the sizzling meat. กินไม่ได้ครับ Somewhere around here. Right around. Oh. Hi. เอาลูกพี่มา Who are you? อ๋อไม่รู้จักกันเหรอเลยกูจะไม่รู้จักเลีล่า Lilia, what are you doing here? โยนกระเป๋าซัพพลายมาให้ใช่ไหมมีทั้งเนื้อ I got you something good. มีเนื้อในกระเป๋านี่วอดก้าวะ What? Lamb, it tastes so good. Huh? It is me you should thank, the goddess of victory, who soon brings you freedom. ไปไอ้นั่นไปแตงกอดนะเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยต้องขอบคุณเขาดิไม่ใช่ขอบคุณพระเจ้า Bring us freedom soon. May I ask, how should I interpret your words? หน้าฝีมาแล้วพร้อมปฏิบัติการนั่งลงกับพื้นเปิดไอ้นั่นวอดก้ากิน You want some? อยากกินปะ Thank you so much for coming alone and providing us with supplies, Lilia. However, please tell us why you are here. Did Madame Z send you? เขาบอกถามว่ามาที่นี่ทำไมมาดามซีส่งมา Already been 4.5 weeks, right? อ๋อนี่ผ่านไปไอ้นี่แล้วครับ4 อาทิตย์กว่าแล้วนะ This is not the first time I visit you guys here. ไม่ใช่ครั้งแรกที่มา The one hiding in the shadow last time? It's you? ที่ซ่อนในเงามืดอ่ะครั้งที่แล้วอ่ะเธอ I wonder how much longer you can hold on for Vertin. You see, saying is one thing, fighting is another. มาหาแก๊งไปช่วยเวอร์ติน I've seen many deserters. Way too many. Crying out loud, peeing their pants, drooling all over on their rabbit food. But you guys are different. You actually did it. You conquered places in the Foundation, defended your own places, and put pressure on those in white till this day, the last day in this 4 weeks and a half. That's the Stalnaya Volia I appreciate. If I didn't come today, would you eat your boots tomorrow? ถ้าเขาไม่มาวันนี้พรุ่งนี้พวกเธอกินรองเท้ากันแน่ Of course not. We still have potatoes, almost ripe. And carrots.
Thank you for your kindness, Miss Lilia. May I take it that you are coming to bring us the good news? Is there a final result for Madame Z's draft? โหวตกันหรือยังสรุป So far as I know, Madame Z hasn't given up yet. Madame Z ยังไม่ยอมแพ้ Just like you. When she gets serious, she looks like a fierce doe. เหมือนแก๊งพวกเธอแหละ But I already lost my patience. Tons of processes need to be done before it can be performed. Even if the draft is passed at the final vote. As long as Verton is still on that bed in the ward, you're just an isolated island. Everyone can step on you. Take care of them for me when necessary. That's what Verton said when she พูด gave เหมือน me จะไป the ลบอะไร vodka. ทักอย่างเลยวะเลยย่า It's time to deliver on my promise. Are you going to do something dangerous? A thing that is worth the risk. มากกว่าเสียซะอีก I've been waiting for this moment for so long. อยากทำมานานแล้ว Someone needs to wake up from the dream. บางคนต้องตื่นจากความฝันได้แล้วเอาว่ะลูกพี่เอามาแกแวะไปเล่นเกมชินมายาวๆวันนี้ผมจะเอาให้จบแชป4อ่ะมันค้างดูหนังนึงมันดูไม่จบมันค้างไม่เอาเล่นให้มันจบไปดีกว่าเฮ้ยได้นี่มาโคตรไปที่ต้องการเลยอันเนี้ยอยู่ไหนอะ The story has come to a new stage. Outside the spotlight ขอข้ามนะนายจะฟังสตอรี่หลักเดี๋ยวสรุปให้ฟังแล้วกันขี้เกียจฟังเสียงแล้ว Remember. Try. They're bad. ไอ้พวกนี้มันอาจจะเลสดีได้อยู่แล้วครับเรื่องเกี่ยวกับไอ้นี่บนเวทีว่าพวกเขาไปคือใครดาราคนนั้นคือใครอ๋อพวกอินฟลูเอนซ์เหรอมันไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักไงไอพล็อตของอันเนี้ยผมก็เลยไม่อยากจะอ่านต้องข้ามไปก็ได้ค่อยไปอ่าน Reddit เอา Reddit มีคนไอ้นั่นไว้อยู่แล้วมีคนสรุปไว้อยู่แล้วเอาสตอรี่หลักดีกว่ากำลังหนุกเลยโอ้ติดแล้วเนี่ยไวเลยนายไวเลยเนสเมอร์ยังอยู่ไม่ไปไหนเลย Please hurry up. 1 minute to go. Please be responsible to your votes in every round. Vote as soon as possible. รอหนูอยู่นะฟื้นสักทีวันตีน have more votes now, but they still need more than that to meet the supermajoritarian requirement. Right. Please vote now. ถึงเวลาโหวตแล้ว 30 seconds to go. Final countdown. Ten seconds to go. This will be your last chance to vote. Please, hurry up. Voting closed. 43-21-01 Storm Reformation, Manpower and Discipline. Pass. ผ่านวะมาแล้ว Bucket list, one less. Huh. The glass is not as hard as I thought. Hey, time to wake up, Verton.
นลุกเลย What's that sound? What's going on? นอนก่อนไม่ไหวเคยครับฝันดีครับดีครับขอบคุณคุณ12 เดือนแล้ว That was a quick reaction. 1, 2, 3. Well, relax. I'll keep the acceptable damage under 8. What is this? แอนิเมชันแม่งโคตรดีขนลุกเลย Everyone, get your gear. Formation 1. Capture the intruder. Bring it on. Let me have my dear long lost real fight. มาเลยมาสักทีพวกนายอ่ะให้สู้แบบจริงๆจังๆหน่อยนอนนี้ Dental checker. Whose heart is beating so loud? โห4 เว็บเลย Whose heart is beating so loud? Pause. Handy. รับก่อนแล้วกัน Talking out calms people down. Radio waves are everywhere. Run. Start running. Everywhere. คุณนึกว่าจะเก่งตีอย่างเบา Relax. Down. ว้าว Pause. Down. Thank you for your cooperation. ไม่ต้องคอมโบท่าหรอกครับมันไม่ได้เก่งไง Run. Start running. เป็นผ้าตีโคตรเบา Plan A. Pause. No worries. มาแล้วง่วงฝันของเวอร์ติน Bring it on. Let me have my dear long lost real fight. เอาว่ะวอดไฟเดอะคอใช่ไหม I hear something. Wow, you won't be disappointed. Talking out calms people down. Walk and train. These glowing lights. We are the master and maven of the place. Plan ต้อง failed. ตีมือมันก่อนใช่ไหมโหแม่งสองเวฟอะ Whose heart is beating so loud? I เก่ hear งโคตร something. ดี Plan B. Plan A. Radio waves are everywhere. Radio waves are everywhere. Everywhere. ต้องตีมิติก่อนนะ We should listen to what people say. The show's on, Hound. Pause. โหแล้วหิวเยอะแยะไปหมด Secrets always hide in careless words. Listen carefully. Time waits for no one, even for a great good. Run. Start running. Plan failed. ต้องตีอะไรก่อนวะ
ไม่ตีเมนบอดี้เลย Down. We need some peaceful moments. Pause. Relax. Say sorry. Lock and drain. Thank you for your cooperation. ผมก็ไปนั่งตีไอ้แขนมันต้องนาน Plan failed. You will pay for this. Pansy, you won't be disappointed. Whose heart is beating so loud? Pause. These glowing lights. We are the master and maven of the place. Don't be so furious. Say sorry. I hear something. It will all be fine. Oh. It will all be Whose fine. heart is beating so loud? Plan A. No worries. I smell the scent of mint oil. Agents have guns. It's called common sense. 3, 2, 1, down. Phase. Don't resist. The show's on, hounds. รีบตีมันก่อนมันจะออกอันติ Pansy. Shh. I hear something. Time waits for no one, even for a great king. Three, 2, 1, down. Don't be so furious. Whose heart is beating so loud? Plan A. Relax. Radio waves are everywhere. Everywhere. Phase. Don't resist. โอ้ยง่ายกว่าไอ้นั่นเยอะเลย Exactly. อ๋อเมทิกหลอดอัลเดอร์ดีมันเมทิกง่ายกว่าไอแชปหนึ่งเยอะกันเลย แชปหนึ่งโคตรยาก Emergency! Room 1525, calling for backup. Hey, no backup! I need to strictly follow the damage control standard. ฮะไม่เอากำลังเสริมละปกติตื่นแล้วเว้ยเอาว่ะ Lilia? โหได้ยินเสียงนี่นาน Finally awake? Nice. Time for us to leave. Come here and sit on the broom. Yes, behind me. นั่ง Grab บนไอ้นี่ tight. Don't say I didn't warn you if you fall down and die. นั่งบนไม้กวาด Right, Red 38. Let's go. เลเตอร์ที่เอก็คือไอ้ไม้ไอ้นั่นเขาแหละบูมเขาแหละครับไม้กวาดเขาแหละ Mesmer Jr. Mesmer Jr., what are you doing? They're running away. Go, get them. They are mad people. ฮะสเวตเวอร์ยังงงอยู่ Save your whining for Constantine. ลมเป่าหน้าแสงแดด What good weather. My friends. เอ้ามันจะคอนติเนียอะไรเยอะเนี่ย
เปเปอร์เฉยเดี๋ยวนะผมผ่านแล้วใช่ไหม190ว่ะกลับสู่รัง How do you feel? Getting used to the light? ยังแพ้แสงอยู่เหรอ The wind feels so good. This is just an appetizer. I'll be gentle since you're just นี่มันแค่ discharged. ขนมกินเล่นนะ ว้าว Are they all right? Good as new. They stayed up all night just to save you. I guess you're the only one who has slept tight. Madam Z Druvis Saneto. From the bill and the protesting to countless debates, planning, and everyone is holding their umbrellas for you, Burton. ทุกคนถือร่มให้กับเธอนะเวอร์ติน The storm. It will pass. One day. ตอนมันจะผ่านไปวันใดวันหนึ่ง Thank you. Thank you all. ไม่ได้ยินเสียงนี้นานก็ Yes. Everything is going to be all right. Enough flying. Time to head back. What are we doing next? No idea. Meet your friends first? ไปหาเพื่อนๆเธอ Fight ก่อน with ไหม your comrade in arms. Fear no danger ahead. Grab tight. I'm going to speed up. Charge! The Great Red 38. Das Rastwood SU-01 William. ฮะว้าวภาษาละเทียวเลย How are you feeling? Better now? รู้สึกดีขึ้นหรือยัง It's killing me. ฮะทำไมวะ Here's water. Captain, you sit, now? please. Don't put too much pressure on your esophagus. กินเยอะไป This apple told you not to swallow leber in haste. สตอรี่แม่งสเกลอย่างนี้เลยครับตามเมาส์เนี่ยฟุ๊บขึ้นมาข้างบนเลยโคตรดีอะสตอรี่แม่งเด้งดี I'm alive. Oh, I thought I wouldn't be able to see the sun tomorrow or see Vertin discharged. นึกว่าจะไม่ได้เห็นเวอร์ตินหรือพวกนี้แล้วซะแล้ว Who's talking? ฮะมาแล้วลูกพี่เรา Vertin! ฮะ You're back! ว้าว Vertin? ต้องปีนสกีกันเลยทีเดียว ขอปรับพินสกรีนแป๊บ Burton! Vertin! Oh. Huh? Are you feeling okay? There was a lot of equipment connected to you. ยังมีสายพันเวอร์ตินอยู่นะ Do you feel any discomfort? Do you need any nutritional supplements, Miss Verton? We have a lot of healthy fresh salads here. อยากฟังเสียงเวอร์ตินน่ะ Where did you come back from? What are all these white pigeons doing after you? You seem to have gained weight. No, lost weight. Oh, no. I'm fine. Fit as a fiddle. โอ้ยสบายหูโคตร Just a bit of a headache. Nothing else. แค่ปวดหัวเฉยๆอะ It's good to see you again. Thank you for being here. Being around me. โคตรเวอร์ตินอะ
Of course we're waiting for you. You're the only friend we have in this world. ก็เป็นคนเดียวเป็นเพื่อนคนเดียวที่อยู่บนโลกใบนี้นะ Welcome back, Burton. มาแล้วมากับกองทหารในคอนแทนติน We have good news to share. มาดามซีก็มาวะเซเนเตอร์ตาเหลือกเลย This is good. This is great. May I ask what good news? The passage of the bill, Storm Reformation, Manpower and Discipline. Once it's approved by the Pax Security Council, it will become law. Your friends and you will enjoy more autonomy and a life with even fewer restrictions. อ๋อก็คือสภาโหวตมาว่าไอ้นี่ครับเรายังปลอดภัยในพื้นที่ของเรา You will also have a more respectable status in the Foundation. และยังเป็นที่เคารพของ Foundation อยู่ก็คือไม่โดนโหวตว่าเป็นกบฏอ่ะ Ms. Z will fill you in with more details. Thank you for telling me this. What about the treatment? และการรักษา Treatment? รักษาอะไร Didn't it finish just now? ยังไม่เสร็จอีกเหรอ This treatment has an investigative purpose, and the timekeeper has passed the examination as a safe, low-risk individual. As Ms. Z has said, Ms. Verton is strong enough to be the timekeeper. ก็เป็น timekeeper ต่อไป However, you will receive punishments for the damage to public property. I suggest you heed. We should say our goodbye. Please rest well. Seems like the dove of the White Marble House is paying you a visit. What do you mean? Nothing peculiar. It just means you have come to their notice. ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับเวอร์ตินไม่โดนเป็นไอ้นี่นะไม่โดนเป็นกบฏแล้วก็พื้นที่ของเขาก็ยังคงอยู่ได้อยู่ในพื้นที่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์อะที่เดอะเตอร์สร้างขึ้นมาโคตรดีสตอรี่แม่งกึ๊บตีนฟื้นแล้วเอ้า Yes. I'll reply you tomorrow. บวชก็ผ่านไปได้ Please wait, Madam Z. ในทางดีไงมาดามซีน่าจะ Madam Constantine asked me to give this. Did she say why? No, she didn't explain it. Wait, I think she mentioned it's September 11 in the Chinese calendar today. chap 5น่าจะเป็นเรื่องของไอ้นี่แหละ I see. Please send my thanks to her. President น่ะชัวร์เลยหรือไม่ก็คอนแทนตินต่อนะอันนี้ผมไม่รู้อะต้องรอ I'm glad to witness your progress. เป็นห้องเหมือนเดิมรูปเก่าๆอ๋อเขามัดผมอ่ะผมนึกว่าผมเขายาวอยู่แล้วนี่หว่าปิดไฟทำให้รูมมืด祝你生日快乐，
เฮ้ยทำไมเขาพูดภาษานั้นนะหัวตินใช่ไหมโอ้โหดูภาษาไม่เปลี่ยนด้วยโกโบจบโล่งสมองหมดแล้วน่าจะวันเกิดเวอร์ตินพอดีพาร์ท3ไหมต้องไปอ่านพาร์ท3ที่เขาเป็นมาดามซีเป็นคนช่วยเวอร์ตินออกมามันน่าจะเชื่อมกันพอดีครับเพราะเขาเป็นคนหนุนเวอร์ตินอยู่นะแชป5ก็น่าจะไอ้นั่นแหละมั้งเพรสิดเนนต์น่ะชัวร์จบสว่างอะไรทีเดียวโคตรดีแต่ตอรี่แม่งดีดปุ๊บขึ้นมาเลยเวอร์ตินฟื้นแล้ว2 3 4 5 6 7 8 9ต้องเคลียร์3ดาวทั้งหมดใช่ไหมต้องเคลียร์ฮาร์ดทั้งหมด2 4 2 4 6 8 10 12 14 16 18 Kids in early childhood are hyperactive at night. Sám đàn à? Quẩy cái bao có bảo có phải luôn á. Some interesting words. ผมอยากผ่านไปนั้นไปไง Here's some. Whose heart is beating so loud? Tandy. Don't be so furious. Radio waves are everywhere. A mic pass everywhere. The plan failed. Plan A. No worries. A mic pass. ไม่ตาย Whose heart is beating so loud? Tandy. น่าจะได้อยู่ Oh? Radio waves are everywhere. A mic pass everywhere. Relax. Shh. I hear something. Plan A. Breathe. Agents have gone. It's called common sense and conventional choice. โหออกอันตี2 คนพร้อมกันเลย Whose heart is beating so loud? The show's on, hounds. We should listen to what people say. Talking out calms people down. I'm with the note, even for a great people. Secrets always hide in careless words. Listen carefully. Shh. Plan, I hear something. God. No worries. Agents have gone. It's called common sense. Come back to me. Tandy, whose heart is beating so loud? ดูการ์ดดิ Agents have gone. It's called common sense.
Retreat! What? I can't make a call? It will all be fine. No worries. A might's passed. I smell the scent of mint oil. Babe, don't resist. Stay low profile. I don't want to be shunted to some radical... โอ้อยากได้อันเนี้ยแต่มินเขาให้มาอันนึงนี่หว่าเดี๋ยวเข้าไปดูบ้านดินี่ไงเขาให้มาอันนึงผมต้องไปหานี่โอเคบ้านอัพได้แล้วระดับ4เดี๋ยวนะผมอยากผ่านอันนี้อ่ะแต่ถ้าผ่านนี้ก็ผ่านนี้ไม่ได้อยู่ดีเนาะก็ติดอันนี้อยู่ดีอ่ะอันนี้ต้องเก็บไม่พออยู่ดีอ่ะต้องฟาร์มไอ้นี่เลยอ่ะฟาร์มไอ้นี่ยาวๆเลยต้องฟาร์มนี่ยาวๆเลยแล้วนี่ต่อวันดูดิต่อรอบอ่ะใช้100อ่ะโคตรเยอะถึงผ่านอันนั้นก็ไม่ผ่านไอ้เลเวล40อยู่ดีไม่พอนะก่อนไปครับขอลองนี้รอบนึงติดไอ้ตัวเนี้ยNothing unexpected. For now. Pause. Tandy. ต้องรีบตีตัวฮิวก่อนอะ Run. Start running. It's gonna break! It's gonna break! Hilarious! โอ้โหไม่น่าไหวนะ Tandy. Plan A. Relax. เอ้ากดการ์ดผิด 3, 2, 1. Down. Come back to me. Hilarious! Hilarious! แม่งตีโคตรแรง Down. Tandy. No worries. A might's passed. Come back to me. There's my water. เนี่ยป้าต้องตีตัวฮิวก่อน Pay for this. Can't fail. The show's on, hounds. Pause. Relax. Time waits for no one, even for a great good. ใส่ก่อนอันตีของตัวละครเนี้ยถ้าออกเขาจะมีเกาะ1เทิร์นนะ Don't resist. ลืมดู You don't drink this every day. Down. You need some candy. Butter,
A mice pass. You will pay for this. That's my water. เดี๋ยว Wait for plan A. No. A mice pass. Breathe. อย่าเพิ่งออกอันตีนะหนูอะ There's my water. That's my water. The show's on, hounds. You won't be disappointed. Pause. Time waits for no one, even for a great feat. It's gonna break! These glowing lights. We are the master and maven of the place. You don't drink this every day. You will pay for this. Hilarious! Oh, you You deserve will it. pay for this. ฮิวไม่มาเลยครับโคตรเซ็ง Plan B. Plan A. Relax. A mice pass. 3, 2, 1. Down. It's gonna break! I smell the scent of mint oil. อ๋อตัวละครหนูตัวละครฮิวอ่ะใส่อันติเขาไม่ได้ใช่ไหม Oh, you deserve it. Down. No worries. Relax. Walking trainer. Come back to me. Thank you for your cooperation. มีการเชิญเนาะ No, we're here too. Me! You don't drink this every day. In some peaceful moments. ไอ้นี่ก็ตายแล้วมั้ง Pause. The show's on, hounds. Walking trainer. Time waits for no one, even for a great feat. Stop. Down. Pause. Relax. บัฟก่อน Say sorry, mice. Come back to me. ดูการ์ดดิ Plan failed. Down. No worries. Run. Start running. Long admonition and occasional indulgence. Back to me. ดูแฟรี่ยังยืนไม่ไหว Plan failed. You will pay for this. Plan B. Plan A. Down. A mice pass. Run.
running. ติดไซเรนอีก The show's on. You won't be disappointed. ตายเลยนั่นน่ะทุกแฟรี่ Plan A. Time waits for no one, even for a great feat. These glowing lights. We are the master and maven of the place. Áo xây lên. Down. Candy. Plan A. ไม่ perfect อ่ะ I might pass. You will pay for this. Relax. Pause. No worries. Come back to me. อ๋อเมื่อกี้มันไม่ได้ตีสุดแฟรี่นี่หว่าเลือดไม่ลดเลย Unfailed. ตาย You will pay for this. Look at my back. เอ้าผิดตัวละครด้วย Candy. Plan A. Fine. An unconventional choice. Right wing. The show's on, hounds. Plan A. Down. Time waits for no one, even for a great feat. Three, two, one, down. Say sorry, miss. วินครับแต่ไม่ perfect อ่ะสุดแฟรี่ตายโอ้โดนทีเดียวตายเลยโคตรแรงเวลเขาน้อย Candy. Plan A. Three, two, one, down. Red 38 is about to return. ซัด 80,000 อ่ะ damage อ่ะโคตรโหดสุดแฟรี่ยืนไม่ไหวผ่านแต่มันดาวเต็มปะวะเนี่ยขาดครับไม่พออันนี้ได้ขาดไปดาวหนึ่งเอ้าไม่บอกได้ว่ามันต้องผ่านยังไงน่าจะเกินเทิร์นอ่ะน่าจะ12เทิร์นนึงจะผ่านได้2ดาวไงอันนี้ผมได้ดาวเดียวเนี่ยแล้วค่อยมานั่งเก็บเองไม่ได้ต้องเป็นมิลาเนียทูแฟรี่แล้วก็โบกเบรมน่าจะได้อยู่เพราะดีบัฟศัตรูได้ไงเมื่อกี้ผมเอานิวเบเบิลไปมันไม่ได้ไม่มีดีบัฟศัตรูโอเคประมาณนี้ครับจบสตอรี่แชป4สุดท้ายในตอนนี้แล้วเดี๋ยววันพฤหัสผมมาเล่นในนี่แล้วอีเวนต์แล้วสักทีนายวันนี้ฝันดีทุกท่านครับผมวันพฤหัสไปเล่นอีเวนต์นี่แล้วไม่ได้เล่นสักทีเนี่ยค้างอยู่ดูยังไม่ได้เริ่มสักทีโคตรเซ็ง